seems like you relate. Who plucked the feathers on your back? You are so done. It's reflecting in your eyes. You are fed up, and I think I might know why. Take a turn, it's your timing night and take it back. 集中して視線をまっすぐ前に。絶好のチャンスだ。決断を下すときは冷静に。お前の髪この世に釘付けにして今度こそ自分の力を証明してみせます。決断を自然の手すりを乱してはならない。Accomplished. 私できました。自分の力で皆さんを守れましたか？